iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura nga istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Anya ti kunam, kasano ka napasamag na ita? Amom kadino kasano ti kadakkel ti napukaw ko. Ha! Unak no mapagnamnamaan kayo. Agpapada kayo nga inutin. At dakalay ti sangok ang mga lumapaltugan ka. Saan ka pa ilang agparparang kanyang? Bawatam! Ay, ang kakabakap ang kinabalas. Ang tigintan dito yung problema. Oh, apay nga agpupuntot ka, Conrado. Anya ka dito problema. Dayjay may sa ataok. Pimal pa kiti trabaho na. Tapos tamanok sawag pa ilaang. Talaga nasikap ti kabsat mo. Ni Manong Martin tikat mo asawan. Anta ka di pa'y sa bali kabsat mo. Malaksid no anta pa'y sa bali kabsat mo. Adyak mo. Anta ka di kabsat mo itinuwan. Awan. Ni Manong Martin la ang tikabsat ko. Apay ka di? Iso, tinakaalay ti may isa business project. Kinay kayat dati natag na business proposal. Diyakan mo, no anya talaga agapo na. Ngam atapag at sa bali agapo na. No apay nga isok tinangabag kitibit. Anya ka matiga po na? Italang ama mo nga adagam kainagaw mi a business proposal. Diyak ba't naamuan na dagos sa nakibid mo't kaya? Ado kami ang nakibid. Ngam isok tinangabag. Kano kaya namam dayta? Hindi ka naman laag. Sa pimalpak timbaon ko at tao. Nagsarita ko kanin kini Manong Martin. Namabalin la ko ma. Diyak kayat nga dasaan nyo apag kinaawatan itikabsat ko. Diyak pa'y nasango tinakisarita king kuhan. Talo ti asikaswag. Alabayamon. Saan ta na pagsaritaan day ta? Isupay apakariribukan. Day talaga banag. Sana day ta ti saan may apag kinaawatan. Sige, mapanag pa. Pinanawan ako ni Conrado. Sapay ko na, tapunin ko. Kunag mo saan ka manan ang masango amang Rabi Martin. Makumikom kalauna iti negosyo. Diyak namin nasango at dagos ng meeting kadag iti empleyadok, mama. Oray di kalma na nangaba ka kiti bidding. Iti may sa business proposal. Saan mo na istorya kanyak da ita? Narabianak manan ang nagawid iti Rabi Sana sa pakarimwar. Adangarod na sa panapanak. Ay, makumikom kalaunay. Isuadi mon masango ti mga sawa. Mama, amo yung agtrabaho a nurse iti ospital iti California ni Bernadette. Di nakanupay kayat ti makiasawa. Diya ka mo niya ti pagtumpalan ti ayan-ayat yu. Nurse iti Amerika. Ay namnabaam akayat na pa'y ti agawid. Si kakit di ti pasurutan na iti Amerika. Awan panggap kong agnada di balasi tao, mama. Ada bukod ko ang negosyo. Paya pa babaunak kadagiti kang ganay. Mama, pasensya kayo kuman. No nabayag asahan na ka nakasarong karkada kayo. Ay, maawatan ka, Wanda. Nala. Agpada ang negosyante ti kapsat mo ni Conrado nga asawa. Makumikom ka nga taa. Amang tultulong ken kwa na. Asa na kayat ni Conrado, makibiyanga ka dagiti negosyo na. Ada sa bali, pakakumikumak. Oh, kumusta kayo matan? Ay, nasaya at bait. Naimbag, kasaan anatuloy, iti papanak kuma. Saan na kumaan na ganaon? Ay, ti amok nga rod, no makamakam kayo pa laang. Kini Manong Martin. Ay, iyada ka di iba kami iti kapsat mau.
pasyara medyo opisina na ah. Sana balen, oray da kayon ti kasarita. Adda ngamin nakaamuak, ani Manong Conrado. Ani Manong Martin kano tinangabak iti bidding iti may sa project proposal. Kasta ka di? Diyak ka mo nakibiding kamit kayam. San ka nakita di meeting? Nang ibauna kiti sa bali. Ano ti taltal kikatao? Ken ato ti as-asikaswan. Panag ko na. Awan problema ken ka. Iti day tabanag. Nakabakbak nang ka. Napatag kanyak na dyan business proposal. Ang nga ron ti mabalin ko, Martin. May sabalik man gayam. Kumusta ti kapsat ko? Awan ti problema may tikapsat mo. Natalgat iti danak. Diyan maawatan no apay aman mano nagkikita kayo. Saan kumat apaw-pawilan amang sarungkar katakay. Isumot ngayon mawag ka. At kinasarita kitay. Malagi mo pa gayam ni Andy? At dagayam dito lugar tayo. Nabayag nga awan dito eh. Saan na nadarayan ti panagkasarmi kini Conrado? Pimasyar iti opisina. Nabayag gayam ang nagtrabaho ay Mindanao. Ngayon dito ka nun, ani destino. Nagkita na ba kini Conrado? Anya? Kasta nga ron, nagsabat ta. Manong, ti amok no makamakam kapaylaang ije balay. Adda ngamin na istorya ni Conrado kanya. Sika kano matinangabak iti bidding ti may sa business proposal. Juan, imay dito opisina. Nagsarita kami. Mas tawag. Tadyak amo ang nakibiding. Tadyak mo't nakikita ka iti deliberasyon. Iti panakabid, ti dakkel a proyekto. Ado ngamin ti mabalin na baunan. Pimasyara ije balay ita mailiwak mo't kada kayo. Saan mi kami na masangot imang sarong karking ka? Sige, baga to kini mo ma, napasyaran na ka. Agkuyog kayo ko Manong Martin. Iyawag yu ang nasapsapan no kuatap no makapagsagana ah. Amangan ngamin no mayra na arumwarak. Kat nasaya at no maranaan nyo ni Conrado. Sige, awang problema. Iyawag ko king ka no may kami, kanimo ma. Ay magarop ni Wanda, amadano na ka dito'y balay. Saan nakakadi nga may pinasyar, ije opisina. Inawagan nak mama. Iso anam wak, anak ibigay ni Conrado iti dayjay, dakkel a kontrata. Kinapud no na, sakbay inawagan nak. Imay ni Conrado di opisina kat nagsarita kami. Ay nasaya at nagsarita kayo nga agbayaw. Saan ka di matlaang nakaluksaw kan ka? Saan mo't? Awan mo't ka po na maluksaw kanya. Bak nang ni Conrado. Basit labanag dayjay ama po kaw kingkwana. No, imay ko man ni Wanda yung opisina. Ama kan no, nagdanon da kan Conrado. Then nagkita da kumapay kini Andy. At tapay gayam ni Andy. Wen, dito'y kanon nagtrabaho. Pasyarin yun to kini Wanda, inton masango yun, mama. No kuma agsasango kami ang nagsarita kini Manong Martino. Amangan no, nadlaw na. Di pan nakailagag. Kan ilalabas ko. Ang dagayam ni Andy. Yak maawatan no apay nagtibtibayo. Saan kami anadan iti relasyon? Nga masapol adi maamuan ni Conrado ang nagarong idi kanyak. Wanda, natuloy ka kadimat lang ang nagpasyar ije balay. Wan, ngam ni mamala ang tinadanon ko. Nagsarita kami kini Martin. Napala kayo opisina na. Iswasaan ka madanagan. Ay, nasurunak lang kini Andy.
Agda, dimtong kayo matlaan kini Manong Martin, mama. Kunak no, saan kaya matuloy? Kalpasan tip, panangyawag ko, asaan yung amadano ni Conrado, tada na padig-apapanan na. Kat, amang ano, rabinto na yan na makasangpat. Talaga nagagati asawan. Uray rabi kat kasapul ng trabaho. Amang ano, adamanan meeting da, kadagiti, pada na negosyante. Ay, uray ti kapsat mo. Dandani saan, nakasurot kanya, wanda. Ay ngam pinilit ko. Taman mano kayo lang aruden nga kita. At ako madaraya ka meeting, sana natuloy. Tado ti sana makasano. Agsasango kami tulangan ng mga aldaw iti restaurant. Iti maysa, akadwami. Manong Martin, saan kayong agkit-kita kini Conrado kadagiti meeting? Manmanulaan, nalabit nga ta sa bali a grupo na. Nay, at kamot din ni Conrado. Ah, Conrado? Ay, agyaman na, nakasangpot kamot langan anasapa. Kababayan kini mama. Malmano lang aruda na makasarong karda kini Martin. Sige, agsasarita kayo nga rod ta inakitaan no nakalutong ti katulong. Ay, sumurot akong kang kata. Tumulong ak naglutaw. Kababayan pa kada kayo mama. May ka Martin. Mapantagin ng tiarak iti wet bar. Pambarantang agsarsarita. Laklakayan akon ani ko sante. Gam anya ti amok. No adda maadal ko ken ka. Kasta ka di? Sige. Da kayo lang ang timakab mo. At ataraya kami ting inton rabi, inton bigat. Tandaan am daytoy ako nak, ha? Jak kaya't apumalpak kayo manan. Sige nga Rodan. Tanay, tulog ak pay. Ay, nakariingak. Katsi ka, Conrado. Apay, saan ka pa yan nakaida? Nakita mo at nakasango ak iti computer itay. Yan, naday mawag. Ayun kaya. Masapak arumwa rin itong bigat. Rabento na makasangpatan. Dapay daraya kamiting. Ang mga no, agkita kami ito iti kabsat mo. Kasta ka di? Kinapod no na manmano lang agkita kami ti meeting kini Martin. Tsak malam mo no asino daga dyan negosyante kami ti meeting na. E dito ada kami kadagiti kakadwa. Ado ti matultulungal me no adda kalamitan. Dahit nga rod ti dayawak ken ka, Conrado. Naimbag ka unay a tao. Malagip ko gayam ni Andy agayam ti kapsat. Akit kita ken agsarsarita kayo. Saan ka de, Wanda? No, adalangan pangisurutan ni Manong Martin kanya kapaskan. Manmanumat nga agpasya ija balay ni Andy. Isudamot lang kini Manong Martin ti agsarsarita. Pimundo, ti kinunak kiniwanday di rabi Martin. Manmano amaranaan kay ti kastoy amit. Conrado, saan ka nadlaw dagos? Inyawag ngamin ni Mr. Andronio, adumaraya kiti dayti a meeting. Aywan gaya. Malagip ko day jay nga ande agayam mo. Negosyante ka di mat akas katata. Saan na negosyante? No saan na negosyante? Anya nga ti trabaho na. Dahil tatisan ko nga mo, Conrado. Saan ko dinamag? Nabayag ngamin na saan kami nagkit-kita. Sa bagay, oray gayam mo ti may sa tao. Ay, kasla nakababay no damagam no anya ti trabaho na. Malaksid no iso mismo ti mangibaga. Pagpasyaram tuman ijay balay wenno ijay opisina. Bayam, tidanon ko dahi ta kalikago mo. Mangrugin siya ti meeting. Sige,
Ituloy tanto ti agsarsarita ito madamdama. No saan tupay arabe ilaunay, mapantanto aginom iti ba? O sige. Saan nga tang interesado ni Conrado Kinyandi? Saan po namin apakibibyangan? Noon niya di trabaho. Kaya Nay ko, talaga nasakit ti ulo ko. Sobra ako man ang tinaginom iti rabi. Conrado. Dahito ti kape. Basit lang ting kabil ko nga sukar na. Ay, maladaw ka mga opisina itangal daw. Kalpasan na makakapiak. Ituloy ko ti maturog iti kwartuta. Saan nakto asingaan, Wanda? No dahito ti ko na. Kanon gayam apiajak na puutan ti isasangpot mo idrabi. Nadlaw ko lang itay parbangon. Nadakay ti abay ko. Nakita kami ti meeting kini Martin. Inawis ko naginom iti bar. Kalpasan ti meeting. Kasta gayam. Nga, saan kami ang nagitable iti babae? Saan mi kaya ta masinga ti panagsarita mi? Ewan gayam. Nalagip ko ni Andy. Ha? Saan nagayam nga amo no anya ti trabaho ti gayam na? Kinunaklatan pagpasyaron na ni Andy yung opisina wenno dito balay. Nasayat no. Agkasingad kayo kini Andy. Saan kami unay nakapagsarita idi? Ta saan ang nasaya ti panakin inom ni? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kung maipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap keng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sumatlagayam madyak na uray ti isasangpot mo idi rabi Martin. Napan kayo gayam naginom ken ni Conrado ijebar. nangyagugam tinagsaritaan mi kini Andy. Ado nalipata ka dinamag iti kayem ko, mga. Dinamag namin ni Conrado no anya ti trabaho ti kayem ko. Apay ka no. Saan ko na dinamag no apay? Saan na masapol na damagig dita? Ang mga no sa bali ti pagawatan. Saan nyo nagsaritaan ti maipapaan kadakwada ken Wanda. Saan? Awan sa mat problema iti relasyon da. Nasingpat ni Conrado. Makumikom lang amin kadagiti negosyo. Rimuara ni Conrado iti kartumi. Kaslasan mo't anaturo. Gapo nga tata kadigdigos na. Ngamusan-sanot pa yan na usaman. Kasla na partak tilangana. Amangan, no ado ti aramidin na iji opisina. Kung mabalin na ti maturog iji. Sapay ko matasaan amad lang ni mama, ang mariribukan na. Anya nga pati pampanunutan ni Conrado. Apay-akayat na nga agsiningad kini Andy. Oo, Wanda, iha. Naimbag ta nakapasyar ka man. Naira na, nagluto kami iti pansit. Amo ka paboritom da ijay. Manipot idiubi nga, kat pansit, no, kwati mabusgusto nga ipameriendayo kanyak, mama. Nalain kayo nga gluto iti pansit. Naimbag. Kanayonan ti panagpasyar mo, iha. Awan nga min makasarsaritak ije balay, no, saan lang adagiti katulong. Wen, naistorya mo't ni Conrado. Nagkita da iti kabsat mo, iti meeting da kadagiti negosyante, iti rapiin. Nagiinom da ka no, iti bar? Owan, isuan na ladaw nga rod anang opisina ita. Iha, amangan no, saan nga rod? Anadanon ni Andy ti asawang iti opisina na.
Kaya't nakanungamin ang makasarita. Awan, mama. Naibaga na day ta kanya. Wanda, iha. Apa ya kasta ti panangmatmat yu kanya? Agda ka di kayat yu nga ibagapay kanya? Iha, jaga mo. No, rumba nga damagag da ito eh. Nasinged nga agayam da Martin kan Andy. Masansan nga agsarsarita kayo no agpasyar dito eh. Kuha gamin, atapan mi idi, nagharem ni Andy kan ka. Mama? Itala ang ama ibagayo day tanga atap yu. Ne, api analagip yu day ta? Kuha gamin iha. Kalat lang. Kuha gamin iha. Kalat lang ang napanunod ko. Madanon kagayam diti balay, Wanda. Naimbag man ta sinarong karam ni Mama. Di namat kahit nga mitay agaliwaksay. Nabayagan dito iti kabsat mo, Martin. Mahiliw ka no ang makisarsarita kanya. Mhm. Maminsan lang agpasyarak diti balay. Awis ko to ni mama nga agpasyar. Ah, Diya ko nagbayag. Kat amang no dandani makasangkot ni Conrado. mhm. Iha. Amangan no, nakasambot paikit din. Kasapaanan ti agsip nga panagawid na. Ado ti pakakumikuman na. Oray rabiin kat. Awagan dan ko ha. Kasta ka di. Negosyante at talaga ti asawam. Awan gayam. Nakapagsarita kayon, kini Andy. Anya? Kaya't ni Conrado ngagtrabaho ni Andy kinkwana. Ngayon saan namat, amay batan, ti trabaho na. Itaman pa'y anasapa ang nakasangkot ni Conrado. Sumipngat paikit din. Nakagarahin itikot sa'yo na. O Wanda, Ah? nasagatan ka asimagpat. Sakbay ti pangaldaw kanupay lang apimano ka. Pinashare ko ni mama ta mailiwak mat kinkwana. Kanay masan ni mat ti nagsarsarita. Nasangputan nak ni Manong Martin ni Jabalay. Aywan gayam pasensyakan iti panakaladaw ko si Mangput No ijay labalayo ti papalang. Awan ti problema. Ngam no adda sampahali papalang. Masapul nga adda mangkaduken ka. Intong maminsan, agpakadakton kan ka. Panggap ko ngamin nga ipashare ni mama intong maminsan. Sayang, pinagkidkidan ni Andy, ti Jaya Kinkwan. Iso kumapay amay nayon ka nagiti tao. Natalgat tinagam ko, oray sa dino ti papanam. Tamok, anasingid kayo kini Martin, iti dayjay alam mo. Kat anya, ti inaramit nyo, iti dayjay lalaki. Anadlaw yung awan-arubayan. Uray man kinti nagkamang iti kasagatan. Diyo kumaining gaan na kinamat. Awan ka di tinakita yung akadwan. Sa pag nagturadan. Entun maminsan, ambo yung ti alamidan nyo. Nga masapul ang nalimat. Awan di makambo. Maawatan nyo. Makariingan na Wanda. Conrado, siriring ka pa lang? Anya ka dito orasan? Oh, pasado alas 12 gaya man. Ay, kung nga men, naibayaga kay ti comfort room. Kilat, nagutot, tibugsit ko. Nagtumar ka kumay ti agas mo Ano, kaya't mo ta, kaduan ka nga pan iti doktor. Kuyugan ka.
Sakto ti makaamo, Wanda. Ipalubos ko kadimat ang mataya, ket nagpintas ka. Kaubingam. No addan to anak ta. Saan kanto amadukutan nagmaymay sa ritual? Nakariingak igarabi. Gapu iti panagungkumot ni Conrado ang makisarsarita iti cellphone na. Saan ka nagpadlagan ko na? Anya nga ta? Nadlaw ko nga da ilimlimot ti asawa kanya. Dandani sana kaya palubusan ang mapanidyo opisina na. Di na kaya ang makibiyang kadagiti negosyo na. Anya nga min tinakalaglag ipanyo iti day tabanak, mama. Mabayag pa'y nga amu dawanda kan kontrado iti. Agnobyo dan, kini Andy. Saan da pa'y nga agnobyo idi? Inot mo to na kimaya kay tikapsat mo kani Andy. Si Mardeng paikit din nga agpasyar aging napanan nagtrabaho iti Manila. No isuda ko mati nagkagasat. Awan problema kanya. Martin, saan nga ta nga agselos ni Conrado ken ni Andy? Kaslamawata kundi kahit yung asawan, mama. No apay akayat ni Conrado ti makisiningad ti ni Andy. Ken kayat na pa'y nagtrabaho ken kuan. Wanda, at nadam ko malahang ti agmaneho. Amangan no madisgrasya ta. Pagkalmaan nyo lang tinakin niyo mga. Ipalubos ko kadimat nga dadagas ang mapasama kada tayo. Idi nga min balasang ka. Kasta unay paspas ti panagmanehom. Di ka nga min mangibagakin ni Conrado iti maneho kadata. Diyak kayat nga ron. Nga adamang bantay kada tayo. Imanugot man ni Conrado, adwa tayo lang. Nanamiha. Nakanayutan. Makitan ti mangliwang-liwang ataaw. Ha? Dahil siya manang tinangisit alukan. Kaspa, sursurutan na kami. Amang ano, adadakas nga lamidin na kada kami. Tinasayat. Pasak tilugan. Wanda, iha. Apay akalaat mo ito na pinaspasam ti panagpataray mo. Amangan no madisgrasya ta. Kuha, mama. Kasano ilawlaw ko dito kini mama. Relax kayo lang, mama. Awan ti dakas sa mapasama. Kan pinapaspasak tilugan tapno nabibiit tayo ang makadan. Saan ka kumagumanat, iha? Makadanon tantulat ta. Agnerbiyosak iti kinapaspas ti panagmanehom. Apay ngay nawagan na Wanda. Na yung paglaangan ta nakapanaw ti sa nga ilik. Ay kunak man nagkuyog kayo kini mama ang nagpasyar. Conrado, aging gayta. Agkabagkabak kay lang. Inkarkarigatak ti saan nga agpadlaw kini mama. Tapno saan amay ramraman na madanagan. Anya ti kayat mo asawa? Sa dino ti ayan nyo? Ada kami iti may sa beach resort. Nakabatok kami iti baybay, itay nadlaw ko tinangisit alugan, amang sarsaruno kada kami. Nagbutangag. Amang ano, anya titakas apanggapta kada kami kini mama. Anya? Kasan man naman nagdagdagas dagi chay. Karnapon dati lugan, kat pasakada kami, itidak kalagatat. Weno, patayan da kami paikit di. Makasangit ang paikit din. Intuloy na kayo kadi akinawan. Sa
Nasaya ato kasta. Ken amang ano nagbidtot ka laan. Awan ti saan na makamam mo kadya, Wanda. Awan ti makabael nga garamit iti dakas kada kayo. Ngam ka sa nun. No kas pangarigan lang. Ita kayo lang kini mama. Mangibauna kiti mangbantay kada kayo. Tapno awan ti dakas sa mapasama kada kayo. Uwan, agyaman agad. Itala, mapasyar ko. Ano maipasyar ko ni mama? Sa kastoy pa ilaan. Ay, ni mama, idandanagak. O sige nga, Rudan. Bye, Wanda. Ah, kasta ka di? It anya ti inaramid yo. Ay. O sige. Siya akong timakam mo. Baliwan tanto tegsarita kadoy. At napatag kay paramit ko kada kayo. O sige. Urayin nyo lang tibilin ko. Napayagan da ito yung plano. Conrado, aga kagaya man. Wanda, kumusta ti panagpasyaryo kini mama? Malaksid ti panagpiknik yo iti baybay. Nakadipay sa bali ang palan nyo. Di magas kami lang anangan iti mall, ta mabisin kami. Kan may sa, namrayan mi lang tinagpalamiis. Nabayag kami ang nakasangpot kini mama. Ta mabutang, no paspasak ti agmaneho. Nasaysaya ati kasta. Tapno mayadayo kay ti diskrasya. Ayun gayam, naira na alimapa sa kiti balay yo. Gampik kotse mat ni Andy tinakita kiti arubayan. Apay adi ka di magas? Dahit ako matiplano, tagkuyog tan nga gawid. Kaya't ko kumamakasarita ni Andy. Kinlahat nga dimbawag. Sana ka nagbayag iji balay. Nagawid ako ng kalpasanaan na itulad ko ni mama. At adan ajak makaturo. Gapo iti kinapis, di pa nagurok ni Conrado. Ita pa lang anas sa anak turo. Iti siya. Saan akas nakuha anak karabrabi ino sumangkutan. At dapay dagiti gundaway ang makariingak langan ang nakaarako kanya. Sangat pa'y unay alakay ngam no apay nakasudyay ti amo. Uri awan ti dapas ang napasama kadakam kini mama. Mariripo ka na. Kasanon? No. Tsak namnamaan day jay. Talaga makaturturog ako. Di nasayaan. Maturog ako mata. Nadlaw ko ang nagputang ni Andy. Gapo ka nagitimbagan. Patta-patta na matlakit ti Jay. Nalabit na pa nang sakit na kini Wanda. Siloso nga tangag paiso ni Conrado. Ngaman manu arumar ti kapsat ko. Oh, iho. Oh, mama. Makatugturog kayo sa amatan. Ituloy ko mati maturog. Bigaten, Martin. Nalipatak gayam nga imbagaken kay di kalman. Bagbagam kumati kabsat mo. Tani, nagpaspas ti pa nagpataray na di kalman. Uray di balasang pailang ni Wanda. Napaggas nga pataray. Bayan nyo, napagbagak to. Iho, awan tikas itinatanang ngagmaneho. Puno na ita ko na ayaw, mama. Sige, ingkay ka't maturugan. Sige, sige. Talaga sana makadlaw ni mama. Masayat man.
no sangag nervyos. Nas ka na makasarita ni Wanda. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mama, saan ako nga agbayag? Agawid akton inton madamdama. Naimbag man. Tada oras mo nang ibasyar kini mama. Inton maminsan, kadwada kaminton kini Conrado. Ngagpiknik iti baybay. Manong Martin, inuray ko ang makastrak ni mama iti kwarto tapno saan na amang nagtiibagakyan ka? Anya ka diti bagam. Panagkunak awan parikot. No asino man ti makangag. Sana na nagbayag ni Wanda. Kalpasana na istorya na tinapasamak. Kabayatan ti panagpasyerdakan mama. Nagistayan gaya man ti kabsat mo Martin. Niramraman kumapay ni mama. Ngam ko namat ni Wanda nga inawagan na ni Conrado. Kat impaka mo na tinapasamak. Sa saan mat na sinurot dagiti nakalugan iti kotse anang surot kadakwada? Sino nga talaga dyan? Di pa ikot niramraman ko man ni mama. Naimbag man ta sana nakadlaw ni Nana Simeona. Kasta unay ko man tinervyos na. Ano, mabitlaan. Ha? Saan nga taatat tao matlaang ni Conrado tinakalugan iti dayaan ng yisit a kotse? Kasta ka de? Ket anya ti inaramid yo. Sige. Siya akong timakam mo. Juan. Sige. Baliwan tanto ti agsarita. Kadoy. At na napatag ngay paramit ko kada kayo. Orayin nyo lang tibilin ko. Sige. Bye. Ay, nabayagan tayo ito yung plano. Conrado, ada kagaya man? Kumusta ti pa nagpasyaryo kini Mama, Wanda? Malaksi di ti pa nagpiknik yo iti baybay. Adda ka di pa isa bali anapanan nyo? Di magas kami lang anangan iti mall ta mabising kami. Kan may sa, namarayan mi ti nagpalamis. Sa ininayad ko ang nagmaneho. Iso nabayagan kami si mangpat kini mama. Nasaysaya alti kasta tapno mayadayo ka ti diskrasya. Ay bun gayam. Naira na limaba sa kiti balayyo. Ngam ti kotse mat ni Andy tinakita kiti arubayan siya. O kat apay di ka dim magas? Dahita ko matiplano. Tagkuyog tan nga gawin. Takayat ko kumamakasarita ni Andy. Ngam kilaat nga da imbawag. Sana ka nagbayagi di balay. Nagawid akon, kalpasan ana itulnog ko ni mama. Ay, wan gayam. Madada ang anak. O sige, mapanak payag digos. Unak nga minitay. Asan ka pa'y lang agawawid, Andy? Ura ginumta kumapay. Kat no saan na kumanging gawid itay, talaga nga gawid ag. Wa pa ngimawag ka. Anta ka din nalipatan? May panggap pa niti na istorya ni Wanda. Hmm? Si Maruno akita ikan Wanda api manaw. Uret ako makayat kung ibaga may papaniti na pasamag kada Wanda ken Nana Simeona ngam nagamaka. Nga amangan numanggag na ti pagsaritaan ta. Naimbag. Tawanda ka sa napasama kadakwada. Kasi tinakunat, saan na tao matlang ni Conrado tinagdugan iti kotse anang sursurot kada Wanda ken Nana Simeona first? Nalabit ka sa ngagpaiso. Sinigurado ni Conrado ang natalgad ti kasasada Wanda ken mama. Wano pinasiim na ita. Tapno mapanagnakan na nga awan sa bali ang lalaki iti biyak ni Wanda. Ne. Anya ti kahit mo asawa ni ti dayta. Saan na ka sa babae ti kapsat ko? Martin, saan na kumakagura, wen? Ambok nga da delikadesa ni Wanda. Amangan no, at di mo amo may papanagkan ni Conrado.
Awan ti mas istorya kanyak ni Wanda problema iti relasyon da. Kansa na siloso ni Conrado. Okay, sige nga Roden. Amangan no makagura kagit din kanyak. Ay, pagkaklaan na ita ha. Sige, akan anad ka ha, Pards. Nadlaw ko, nagbutang ni Andy na makagura kanyak. Gapo ka nagitimbagan. Apat-apat tamot lagi di dajay. Nalabit na pa nang isakit ni Conrado kay ni Wanda. Ngam siloso nga tangagpay sa ni Conrado. Ngam man-mano arumor di kapsat ko. Oh, mama. Makaturog-turog kayon sa apay mo't lang. Oray, tuloy kumapay di maturog. Bigatan. Nalipat ak lang ang bagakin kay di kalma, nabagbagaan kumati kabsat mo. Tanapagkas unay nga agpataray. Oray, di balasang pailang ni Wanda na paggasa talaga ti panagmaniho na. Bayan nyo tabagbagak to. Awan ti kas iti na tanang ngagmaneho Martini. Puno dahi ako na mama. Talagasan na nakadlaw ni mama. Nasayan man. Tapnusan nga nervyos. Naskan na makasarita ko ni Wanda. Nasurpresa kiti ayo dito'y balay, Manong Martin. Inkuyog ko mga rodaan ni Mama. Di magasak lang. Sana kang bayag. Mabalik ko kumabot nga intugot wining kuyog ngagpaiso ni mama. Taurayag bati dito yan. Ngamsan ko kayat amanggang natibagaking ka. Anya day jay? Madamag ko man lang. Kumusta ti panagdinayo kini Conrado? Awan mo't ti problema yo? Saan ka di nga gimimon? Taas sino ko matipagselosan na? Kan may sanak unay arumrumar. Agoray ka man, apay ang kasta ti damdamagin nyo kanya? Saan mo kumatagidaksen ti panagdamag ko king ka, ading ko? Tarigagayan mi kini mama ang naragsak na talgad ka iti din na ni Conrado. Pay na pudutan dito gaw ko di opisina. Ni Conrado ganti mawawag kanya. Hello, Conrado. Pasensya ka lang kuman iti panakasingaking ka, Martin. Sangsangpit ko lang dito opisina. Yak pay na pudutan dito gaw ko. Sinarong karak ngamin, ti kapsat ko. Saan kayo kadiya nagdanon kini Wanda? E di intulod na ni Mama? Kwa, nagdanon kami. Amangan nga nun, no, at na nalipatam ngay baga kini Wanda. Awan di problema kan Jack. No kanayon ti panang sarong karmi ti asawak. Awan ti pagtinagam. Natalagad ti kasasaad di Wanda iti danyak. Nagyaman na klaw na, Conrado. Sige nga no, Dad. Nagtrabaho kan, Martin. Bye. Bye. Mas dawak. Kasangsangbit ko lang dito opisina. Inawagan nak ni Conrado. Awan mo't ngamin tinapatag ni magana kanya. Wanod ang ata nakaamuan na napanak iti balayda. Amangan no ni Wanda mat lang. Awan nga ta tinalimod. Wino may limod di kabasat ko keng kuana. Awan dagas di panang sarungkar ko di kabsat ko. Malagip ko gayam tinibaga ni Andy. Kabsat nak. Kabsat nak ni Wanda. Ay, maburbur tiyanak kini Conrado. May gayam ni Martini di balay, Wanda. Ay niya mawan mo tinaybaga na kanya. Diyak maawatan ni Manong Martin, Mama. Di na magnakit din. No, saan nga gimimon ni Conrado? Anya? Nasimpat ni Conrado kanya. Awan problema iti relasyon mi. Awan mat nga tatidakas iti panagdamag na ken ka.
Imbaga na makidisak ba ang nagpakada, akayat chula asiguraduan. Kan natalgad, kan naragsakak iti din na ni Conrado. At daatap ko, pagsarsaritaan dakin ni Andy, maipanggap kada kami nga gasawa. Apay ko mamot nga aramidon na rita. Mama, nagaram ni Andy idi kanyak. Namsan ko akayat. Ayun gayam, amo ka din ni Conrado, anagaram ni Andy kan ka. Saanan ang masapol ang maamuan ni Conrado dayta? No maamuan ni Conrado ang nagaram ni Andy kanyak. Amang ano, ingatan na kun nga agpasyar dito balay mi. No apay ngamin. Akanayon nga umay ni Andy dito eh. Kat masansan, nagdanon kami. Ang mga namatagtaganan nga gururay kanyak. Na-traffic up namin. Malagip ko ni Martin. Nakaguran sa kanya. Saan ni Martin na ulit kinagsalita. Ngayon dakil ti atap ko agselselos ni Conrado. Ni Wanda ti pakadanagak. Anya ti mapaspasama king ka, Bulgo. Boss. Agdardaras talang urutan. Sir Conrado, Sika. da kayumot gayam. Yung gayam tinang darapos kanya ka. Pasensya ka langan kini Bulgo. Agpada kayong samat ngamin, asabali tikit kitaan nyo. Ang mga nagdardaras ka. Adang ngamin kinatulag ko kasin naraktat ta. Nagkanadawak nga rude. Nakatrap-traffic tumot ngamin. Andy, entun maminsan. An nadam tiwidawid mo. Tapno saan ka amay sarsara. Kalpasan amay patong palyo tibilin ko. At dapay kayat ko nga aramidin nyo. Ngam iyunayo pa ilang daytoy. Sige. Bye. Ladingit at laagan. Ngam kasta talaga ti biyag. Agbiyag tinasikap. Saan tapay ngamin na nakapagsarita manipod idi Martin. Iso asya kung ti imay diti balayo. Madanagan kan sa madlaw na yan. Agayim tantulat ta, Andy. Kahit agyaman naklauna, no kasta? Siya tirumbang agyaman. Tay saksakit mo ti kabasat ko. Ngam nakasarita ko ni Wanda. Awang ka may problema daki ni Conrado. Nasayata nakapasyar ka man na Andy. Dito'y ka namang rabi. Pasensya kila ko man, nana. At ngamin napatagpaya pa kanak. Ay, tanda niya ka rin makaluto. No, saan ka lakit di aguman at unay? Pagustuhan mo ni Mama Andy. Ungay, mabitang Sung batak lang ti mawawag. Hello? Anya di kunan? Agur uray, dagiti pulis kanyak dita. Tapay ka no? Kasano anak pasamak dayta? Apay Martin, sino ka di timawagken ka? Ni Kadiwanda? Anya tinapasamak ken ko ana? May isa ka dagiti security guard. Anak kadistino iya opisina, Mama. Nas ka na mapanak ijay. Tapay! Madamdaman to nagpalawag. Agsubliak matladagos. Martin, kasapulam ka diti tulong ko, Pards. Andy, kuyo ginak. Umay ka. Nakitak itay itirupa ni Martin tikigtot kan uray lalim mabaga. Kabayatan ang makisarsarita iti cellphone na.
Anya nga tati mapaspasamak ija opisina. Apay asana kayat nga ibaga ni Martin kanya. Nadlaw ko. Ti panagarasas ni andigan ko na. Ay, madanagan ak launay. Ay, namuna tasaan mo ta sumungbat adagos ni Wanda. Ni Wanda mo't na iti umawawag. Wah, hello? Ay, naimbag ta na uray kamot lang asim mong pat, anak. Aba, ay, kuha nga miin. Nakaragragsak kami nga agsarsarita kada andi kan Martin. Nabayag ka nung nga rodon asaan daan nagsarsarita kini Martin itay. Anya? Daing mawag iti kabsat mo. Nagkuyog dapi manaw kini Andit, paayaban ka no, ti security guard, naka-duty di opisina. Wan, ay ngam, tangar ti jak mo. Saan mo't ngayon baga ni Martin? So ngay nawagan ka, tapno, at nakasarsaritak, kan may sa, at nerbyusak matan. Andi, kasano na pasamang dito eh? Sino tinakaman nagitipan na kabagitilindag? Nga dadroga iti budika. Awan sa bali ang makaamoy ti dayta. No saan mo't laamay sa kadagiti tao. Ngam kasano ang napasamak nga dadroga iti budika? Di ba'y katagparparang amay sakat drug lord? Talaga akas sa ti pagtumpalan na. Bagatasan da ka akinambag ng balod. Nakipagpakahasiak nga agreport ka lang iti istasyon ti pulisya. Tapno agpalawag ka. Kasapulang ti abogado. Sana kasi nung bata ni ti awagak. Nakaturong nga tala. Di ba'y kat kababain no nabalod ako man. Ni mamalaunay ti pampanunotag, Andi. Naimbag ta saan na iti mismo nga opisinam tinakakitaan da iti droga. Parts da ito ti anadang. Ayam saan ka madanagan? Tulungan ka iti dati wakaso. Magpaiso tinapasama iti opisina. Pero adang ata nang serag iti kumpanya. Matanagan ak matan. Amo ka makigtot ka, Wanda. Kay masapol ama amon da ito eh. Anya na siya eh. Anda na kay tiktik ka taga ti polis. Kaadda ka no droga iti kumpanya ti kamsat mo. Imawag itay ni mama. Kat inistorya na. Nga inawagan ka no, security guard na naka-duty. Ngano saan ngayon baga ti kamsat mo no apay a pinaayabanda. Kunakman no manakman ti kamsat mo. Drug lord mat gayam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tiyan mo talaga nakabalot kan, Manong Martin. Ada ka magyan dito opisina. Kagap-gapo kiti stasyon di polisya. Kaduak ti abogado ka nagpalawag ka dagiti pan nakabagitilindag. Namuam gaya madagos, rinaot ti kiti polis ti opisina. Ada nang itip kadakwada nga dadroga idordolin ko. Manong, may saka ka di drug lord? Saan? Awan dakas nga raramidak. Nagkunaking ka ang may saka drug lord? Gapo nga ro dada nakita da droga iti bodegam. Agasam pakaibabainan tayo da ito'y Manong Martin. May ramraman akabsat mo. Kunak man no. Awan dakas nga raramidak? Mabit lang. Sino tinakamuan ni Conrado arin aot nagiti pulis ti pasdag ti kumpanya? Jack amo, saan mo kumakagura kan babalawan ti asawa? Uy. Isakit na kalaang.
Ibagam lang tipod no, tabarang matulungan na ka. Saan? Nadalos ni konsensya ka. At dalakid di mang patpatakas kanya. Hun gayam. Agyaman nak. Tasan ka anapan ni balay, anasapsapa. Inlimod ko kini mamada ito eh. Tadyak kay tamatanakan. Amang ano niya ti mapasamak ng kuwana. Ngam saan adi ng tumamuan manong? Mabutang ka kadi, akagura na ka gapu iti naduktalan dagiti pulis adakas nga ramid mo. Ulitek. Kabsat ka. Sika ko mati umuna ama kaawat kan mangisakit kanya. Amunak manipod pa'y kinaubing ta. Awan dakas nga aramidak wanda. Manong Martin, kagura nagsamot tan. Anya ti kunam? Kunak man no? Oh, kasanulahan ng ti kinilaing na. Noon alusutan na daytoy. Di mo ibaga na pig sa tikapat na. Malaksid iti abogado na. Kadwa na dahi lalaki. Man nakibiyang tiloko. Yaman niya kung mati may tulong na. Imposible na ito eh. Kasla sa anak ang mamati. Ah. Sige. Dahil tati sumarunong aramitin niyo. Sige. Pagkaamuan dakto no anya ti maduktalan niyo. Masapol nga gananad ka na imbag, Martin. Binalaagan da ka dagiti pan nakabagitilintig. Kat patsyak. Napudutin ti matadakan ka. Under surveillance ka. Delikado ka no iti opisinam a mismo ti pakaimulaan iti droga. Iso amas hapol adi mo ipalubos. Ano asino laditan ti makastrek iti opisinam. Pagkaklangan iti CCTV. Masig sigurado, Andy. No asino ngamin tinangipan iti droga iti bodega. Nung sana may sa kadagiti empleyado, pabalin nga da nakastrek iti bodega anang imula kadagiti droga. At dalakit ginalimod amang gurgura kan ka. Nga masino ko ma? Mga no, dagiti pada manigusyante. Nang runa, dagiti kakompetensyan. Nasayata kiti pada ka tao. Awan amok akagurgura. Saan mo lang nga amo? Isong akinanad ka. Yan adda maibalakad ko kan ka. Saan mo nga ilimod dahito kan ni Nana Simeona? Adda ni kunado. Sumagmamanon amalam, anasapa sumangsangpa. Wanda. Ah. Palagip ko gayam. Nakasaritam ka din di kapsat mo. Napanak yung opisina na itaibigan. Kunak no, Jack Madanon. Saan mo't nga may balod dagiti pulis? Amangan mo nagpiansa. Nalaing mat ti abogado na. Et, anya tinagsaritaan niyo kini Martin. Inlibak na amay sa drug lord. At apon na nga da nangimula iti droga ijay bodega. Naglangket din day tao. Kompleto ti security guard ti kumpanya. Apay asaan daan narikisa dagiti mapmapan iti kumpanya. Amangan numay samot la kadagiti tao na tinangipan iti bodega. Anya? Amangan no adda ng balag kan ko na. Amasapol nga awan ti makita da adroga iti opisina. Wenno iti kwarto na iti balayo. Amangan no drug addict ti kabsat no. Anya? No drug lord. Drug addict pa yan. Iso abagbagaam ti kabsat no. Sakbay ang maisagma. Narabyan ka man ngimay diti balay, Wanda. Awan ni mo ma. Tada dinar ayin napaskan. Inyawag na itay. Sukunak na madamdama. Manong Martin,
Saan ka di pa'y nga mo dahito ni mama? Saan pa'y? Apay, mabutang ka di? Masapol ang amuan ni mama ita. Tanasapa pa'y. Kasarita ko ma. Ngam naira na, nga dadinar ayan na apas kan. Manong, adadamaga kada kayo. Kumakat saan kayong agulbod. Agdrug-druga ka kadi? Saan? Saan nakadragadik? Adda ka di pagilasinan amay sa akadragadik, Wanda? Saan ka kumang agulbod? Wa? Agbalbaliw kan! Isardeng mo ti agdroga, sakbay amadadal amaming pinsan ti biyag mo. Nuday tati bagbagam. Awan kwinta makamsat. Si kapit agatap kanya. Ha? Punganaw kan! Amok dagiti panag akayat yu amamuan, mama. Nasapak arimuari di kalman. Tadda na patag nga inasikasok. Sa dadinar ayan yu apaskan ni Drabe. Inawis na kami ti may sang amigak. Adak pala iti paskan ni di mawag ni Wanda. Kat may kano dito bala. Masapol nga ipudnok kada kayo daytoy. Gamsan kayo kuma amakigtigdot. Pagkalma nyo lang tirik na yun. May panggapitian niya. May panggap iti mawag iti Rabi kat napanak yu bisina. Pulis dagiti nadam ko. Ha? Adadaman na makigdot kayo ti daytoy. Adda ka no nang itiktik kadakwada nga dadro kay ti budigak. Oh, Diyos ko. Nga mamati kayo kumakanyak sa anak at drug dealer. Kan adda sa anak at drug addict. Adda lakid din ang imulay ti droga iti budiga. Adda nalimod amang gurgura kanyak. Hanya na ito yan na mapaspas sa amak. Pat yun launay ni Wanda may saka drug lord wino drug addict pa'y kidi. Ang pa'y siya pinakapsat. Siya pa'y ti pagatapan na ikastahan. Nasaya at nakasaritam ti kabsat mo. Amo ka di daytoy ni mamang mo. Di tanagag ka. Noan yan ti mapasamak kan kuan. Panagkunat, namuano ni Mama Dayt na Conrado. Imbagat pa'y kini Manong Martin nga ipuno na langan no may sa adragati. Imbagam ko mga drug test kan agpaagas. Nasaysaya at pa'y no sumukulangan. Tano itultuloy na dagiti aramidan na. Ang mga no agbabawi iti odi na. Uy, puno Dayt na. Kasaritam ni Mama, Wanda. Kasapulan nga agtinulong kayo kini Mama ang mga lokoy kini Martin. Ibagayo asumukulaangan. Nakapasyar ka man, Conrado. Kasangsangkot ko lang di opisina. Naggapo ako di opisina ni Atty. Cruz. Nadamag ko tinapasamat ni opisina. Yak pagarupan, akabaalam na aramidan day jay. Anya ti ba nagkikita ang kanyak? Dagsak! Agparbang ka. Wa! Kaya't kala kasarita, Martin. May saka pa'y. Italaan na sango ka. Anya ka niti problema. Inatiw nakpay ti maysa apiting. Ket dayjay ka di nga andi tinang isungsungkan ka. San ka kumangagsarita iti kastata di mo amo ti sa asawam, Conrado? Awan dakas nga aramidak. At dala magdadadal kanya. Ni Andy. Saan mo ka di nga mo? Doan niya talaga ti trabaho dayjay agayem mo. Ulit, Conrado. San ka nga agatap iti dakas? Nang runa iti gayim ko. Ngam agalwad kanyak no asino ti magdadadal kanya. Uray pa'y asino. Saan ko apakawanan? Maawatam. Wanda iha, nakigtutak nga ro di timpud no ti kabsat mo. Imbagam kano kini Martin nga isardeng na ti agdroga. Isuday ta ti imayak mama. Agpakpakaasya at tulungan dak amang lukoy kini Manong Martin nga isardeng nan ti agdroga. Anya ti kunam. Sakbay ang madadaal amang pinsan ti biyag ti kabsat ko. Wah, ti ambok, nasinput ti kabsat mo, Wanda. Kat no kitam ti lang at ti kabsat mo.
Saan nyaglang nga a drug addict? Saan pa'y lamadlaw ita? Ta saan pa'y siguro anak karo? Ay ngam, orayan tayo kadipay ang mapasamak dayta? Wanda, asino ka di tinakaamwa mga agdrog-drog at ikabsat mo? No may sa drug lord? Agos usarmat nga rod, iti droga. Nasaya tinawagan dak mama. Marabyanak. Makisinara ka, kini Ande, hinton madamdama. Martin, imay dito ini Wanda. Katanya timbagana ka na kayo. Mama, magsangsangit kayo. Pudno ka di, ngaguskusan ka iti droga. Uray da kayo ka di mama, patsinyo nga rabidik dayta. Kaslasandak ng ammo. Yak mawatan mo't ni Wanda. Kabsatnak. Agtalik kumakanyak. Isu kumatad adda amang isakit kanyak. Ngam saan? Isupay ti umuna. Ang agatap kanyak. Hanya aklase ti kabsat ni Wanda. Day tatimbaga ni Conradi di may opisina. Sumuko ak kanulangan kadagiti polis. Inram-raman nakpiasak kinangisungsungkan ka nga agos usar iti droga. Kat ni Wandamat. Kinasaritan na ni mama. Tapno alukuhin dak amang isabdang di panagdroga. Kat sumuko ak kanan may saman. Jak mawatan ti kapsat mo. Isu kumati mang isakitkan ka. Kuma. Gaya. Apay nga iti dayto restaurant ti mayenta. Amangan rod na makang iti pagsaritaan ta. Adayota ka dagat pada ta customer. Kan may sana kapsot iti magta. Wah, Nadamada nagsasarita. Ket saan data ama italtalag. Ay, kinunagam ti kontak ko. Adandani da ka ng sumangpet. sino? San ka amawatan nandi? Anya talaga tirinan tam ditoy. Kan tinangawisang kanya. Makita mo lagi ti sumsumar iti restaurant. Bakit? Malasin mo ti mesa katakwada. Ah, ni Conrado. Ah. Awatan itan. No apay aditoy tinangawisakan ka. San ka amawatan? Agtaltalang kaya ni Conrado. Kaslada sa sapulan na. Amangan no makita na ta, andi. Amo na ka di, nga data dito. Amangan no pampanunuta managtulog kami, ha? Agtali na agka ititugaw mo. Adda na kay baga kanyak nga umay da itoy. Iso adito tinangawisakan ka. Mapurpurtya anak king ka, andi. Saan pa ang panawan, Martin? Mamam tumatlaan. Wah, Agan anad ka lang, ha? Saan ka baybayan? Di mo mat baybayan ni Wanda. Ang mga no isunto ti agbanag ang nakakasi. Anya ti kunam? Adda da Martin kan andi dito. Ah, anya ti aramidan da dito. Sige. Siya kung ti makam mo. Nagitaadwa ti kayat ko asiputan nyo. Aglalo ni Andy. Anya? Pumanaw kami dito. Sige, sige. Bye. Mapantayo iti sa Valley Restaurant. Saan tayo na talaga dito? Sige, boss. Sulpag. Sino at talaga tayo talaan ni? Anya talaga ti trabaho na. Naira na laigan nga at dito. Yan, da kano dagiti polis. Da nangitik-tik kadakwata. Di ba masamak dito yung restaurant? Masapol ang amwa. Doon niya talaga ti trabaho ni Ate.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakasangpit akan. Nga maborbor dyan na pala. Kasla mo ni Andy ang makita may itidaya restaurant. Kat pimanaw batla at dakos na Conrado. Anya nga tatirinan taday dyan. Ura siya kat maborbor dyan anak ni Conrado. Amok nga do tinegosyo na. Apay nga itakalaan, Martin. Sa dino tinagapuag. Inawis nak ni Andy, nagmerinda ti restaurant, mama. Martin, ni Andy ti mga sungsungken kang agdroga. Ha? Mama, ay saan agos usar ni Andy? Pukawin niyo kumay ti panunot yo, amay saak a drug addict. Saan na kumakagura? Mabuti na akit mabaling nga buhat ti dakas nga aramid. Awan dakas nga aramidik, mama. Saan dak kuma ang makasakita? Anasayaat, numay saak ng adik. Mamuak tumot lang. No sino timang padpadakas kanya. Simang kagaya min kontrado. Nang rabi iaklat tayo takunam ang mga naklatan. Wanda, dumngag ka kanyak. May sagayam ko anang ngato tirang ko na apulis. Tinangi pakaamo kanyak. Ari naot dati lugar nga ayuyang dagiti pulis. Gam nakalibas kano da andekin party. Anya? At apo ka ni Andy tinangi sungsong ti kabsat mo. Saan laang a drug addict? Ay kapangdan iti dakkel a sindikata. Anya da ito yun ang nasurutan ni Manong nga aramid. Gabo iti dayjay ka Andy. Kinasaritak ti kabsat mo ngam di nakintaltala. So pag tinulungan nyo kini mama apagpagaan. Sumuko kumalaagan ka nagiti pan nakabagi ti lintag. Sakbay ang mapatay ka. Kontrado, nakabutbutin dahi tangay bakpagam. Diyak kaya't amatay ti kabsat ko. Nagsapa ka ngayon may Wanda. Ada ka din napatek ng ibagam kanya. Kaduam ka din ni Conrado. Siyakla ang team may Manong. Kaya't kamanan akasarita. Dandani kayo natiliw dagiti pulis iti panang raot da iti hide out you. Naimbaghata nakalibas kayo, taamangan lumatay kayo kuman nga agayam. Anya day ta kinaulbod ng ibagbagam. Uri awagam ni Andy. Adda kami iti restaurant iti Kalman. Dinilopay ni mama. No apay ang rabyanak asimangpat. Pinunagawin. Saan kayon kuman nga agulbod Manong? Apay ngamin asaan kayo payla ak sumuko. Ni Andy lakit di tinangisungsungkan ka. Wah, Anya ka di mananday ta, Wanda? Ni Manong Martin. Mamang, dandani tiliw ka ni Andy iti hide out da iti Kalman. Gistayanan pinatay da ti kapsat ko. anya. Martin, kunang man iti restaurant tinapanan nyo ka ni Andy. Anya nga min data kinaulbod ng ibagbagam kini mama Wanda. Pag nervyosam. Manong, kabsat nak amang isaksakitin ka. Pagbalinod na ka ulbod. Sumardanggan! Si Kapay akabsat ko. Timang iba ka kanya kati kasta. Imbis kay sakit nak. Manong, Nabugkawan ka. Gaputag lablabos kan. Si Kapay akabsat ko timang imamag kanya. Sana ka sa tao. Papabasulin nak timay sa banag nga awan pamanagnak mo. Makulkulaapan mo ti panunot mo. Manong, pangaasi. Saan kayo kumakagsubak akabsat? Ha? Rumpag agsindakit kayo. Kuma! Saksakit ka, Manong! Ngam di nakmat nga mindingdinggan. Binugawan na kit din. Ha? Dahil iti tandaan ang Manong. San mo nga urayan akagura kan ilunod ka? Huray siya! Awan silbi makabsat! Anya dahi ta na mapaspasamak ka na kayo. Nakama
Gimakam ko ni Wanda ang sa anak na impang. Agsaksangit tapi manaw. Na nasakit tinakam na iti panang bukaw mo kan kuan. Saan ako na nakatagpal mo? Awan maramidak. Abay kami nakagurang ti kapsat mo. Isaksakit na ka. Anya? Isa pa nga asim. Isardeng mo kumater aramidem sakpay nga dana ka sa mapasamak ka na ka. Liklikam ni Andy. Siya kumatipat kinyo. Ulitin manan. Sandak ko maamakasarita akastoy. Numay siya kadrag ating ni Babagana. Martin. Maluksawak. Iti kastoy ang mapaspasamak ka na kami nga kapsat. Saan niyo kung mga iramraman ti kayim ko? Mamuak tumot lang. No sino ti mga padpadak sa kanya. Diyak ko makayat na nakipagkita kin ka, Andy. Ngam, naskan ang makasarita ka. Kasla mapugtuak no niya ti kahit mo nga ibaga kanyak. Isardeng mo ko man ti mangisong-sung-sung iti kabsat ko. Patpat unay ni Manong Martin. Kadyak kayat nga dadaka sa mapasamak kin ko, ana. Ay, nagtalaga patpagam ti kabsat mo. Agtalag ka king kuana. Saan kumaasabali ti patpat yan? Anya ti kahit mo asawan iti dayta. Kapsat mo ni Martin. Manipod ubing kayo. Pagkapsat kayo. Amumuno niya ti ugali ni Martin. Awan ti daka siya nakidamdamagan na, Wanda. Siya nga ron ti pagbalbalin ng madakas. Awan ti bagbaga kakasta. No ada reklamom kanya. Nawaya ka mang reklamo kanya kadagiti pan nakabagi ti lintag. Kahit no ada maalad ang ebidensya. Nakasagana ka sumo. Anya ti kunam. Sigurado ka? Sa dino pa iti nakita mo na pananda. Anya? Nakita mo't lang ita. Apay asaan mo asinurod daan di kan Wanda. O sa dino tinapananda. Oh, dakala iti sangok. Dakas ti mapasamakin ka. Sige Rodel. Bye. Oh, saan ang mabalintay to'y? Kulang tupay. Sa anak lagi diyan nagbindot iti atap ko. Sana sakti kalkalabanan day kay ano lang. Ay, awagak ni Torko. Iso ti baunag ang mga ipatungpal iti day ko. Diyak ko na muna sino ti Patjak. Gimura at iti panang bukaw ni Manong Martin kanyak. Kaslang sasaungat iti paiso. Diyak ka muna rumbang nga Patjak. Anya talaga ti trabaho na. Sa dino, tinapalan nyo iti day gigante. Ha? Ha? Saan ka ang makapagulbot kanyak? Amok amin ano pala nyo? Ano tinilasyon nyo iti day gigante, ha? Kontrado, awan ti relasyon mi kan ni Andy. Napilitan naklaang anak ipagkita ken kuana. Gapo ken ni Manong Martin. Ulbod! Sa anak nga gululbod ken ka, kontrado. Nadalos ti konsyensya. No pagkabasulak ti pan nakipagkita ken ni Andy. Pagkawanan na ko ba? Agaluan day jay gaan di kanyak. Anya? Ito'y titandaan ng Wanda. Numapanak na kak, alipliputan na. Agaluan ka kanyak! Ha! Italaang nga makita. No kasano nga pungtot ni kontrado. Basol da ito'y ni Manong Martin. Gapo iti panangisaksakit ko ken kuana. Agap apa kami matan ken ni kontrado. Naimbag, tasaan mo na ibaga kini Wanda.
Ti pan nakakita ta kini Kondrado iti restaurant. Maidano na laki di iti asawa na. Mariribo ka na kandi. No asilo kit iti mangpadpadakas kanya. Agbalbalinak mo na drug poser, no drug dealer. Dakkel pa ka ibabainak na ito eh. Kat amangan na maapektaran ti negosyo. Nalapit akas ta, Martin. Ha? Saan mo apukpukawan day nga atap mo? Mabalin apada manegosyante. Timang pirpirdiking ka. Nga masino ko ma? Amangan, no adda napasakitam ka dagiti pada manegosyante. Awan malagip ko. Nga apay nga ramraman na ka. Gaputa nasingid da nga gayam. Papasulan nak ni Wanda, asak tinangisungsungking ka. Pasensya ka lang kuman, iti kapsat ko. Di na mo ti sasawan na. Tinalimad akabusor mo. Isumat lang ti kabusor ko. Ha? Agpadpada ta, apadpada kasanda. At ta amariribo ko na kiti daytang imbagam. Agad anad ka lang. Kasapula man nakasagana ka mang salaknib iti bagim. Kung saan ka amadanagan, nakasagana amang protektaking ka. Ha? Sakbay malipatak. Kinasarita na gayam ni Wanda. Nagkita ka iti kapsat ko. Maamon ni Kondrado rita. Agsilos lakit di. Wanda, apay maawag ka. Imay kalakuman dito'y balay. Uno, kayat mo, asyak ti umay ditayan niyo. Dito'y latang telepono kang sarita tayo, mama. Ah, ang sagsakit ka? Apay? Naga pa kami ka ni Kondrado. Anya? Kunakman do saan kayo nga agap apa? Italaan nga ron pa naga pa kami, mama. Nasakit laon ay tinakam ko. Katbasol na ito ni Manong Martin. Oh, apay ni Martin? Pangasiyo. Diyo ko man sakit ni Manong Martin. Kagurak ti kapsat ko. Anya? Eh, saan ka maawatan? Mama, nakipagkita ka ni Andy. Takasarita ko mga isardeng nan ng isungsungsung ni Manong Martin. Gamnaamuan ni Kondrado. Nagselos ti asawak, mama. Anya? Kat mabuti nga. Amang ano kumaro da ito'y asaan may abanat kinawatan. Oh. Naibagtada ka, Andy. Kaya't kakasarita. Kaya't kayo matakasarita na Simeona. So kay Maya. Agtalag kayo kumaki ni Martin. Awan ti dakas nga aramidan ti kayam ko. At tapon ni Wanda asika ti mangisong-song-songkan ko na iti mati. Nakipagkita ni Wanda kanjak. Kat day ta ti banag ang nagsalitaan me. Kat amom ka di anamuan ni Conrado ti panagkita yo kat nagapada ka ni Wanda. Anya? Nagsilusan na ka ni Conrado. Ladingit at dayta na pasamak, nana. Masapol ang mamunday ito ni Martin. Saan niyo ko mga ipalubos kadadakas ang mapasamak king kuana? Apay kiti nga minan nga ipalubos ko. Umagore ka. Anyat kayat mo sa ahon iti dayta. Nas ka na makasaritak ni Martin. No dapay kayat yung ibaga kanya. Dumngagak kada kayo. Makapong totak laulayan kada kayo. Apay ngawan mo't langan ti may padamag yung kanyak may panggap iti dayjay ka ande. Anya dayta? Ha? Nagkita damanan nga agayam? Nga sige. Amuyo no anya ti arambidin nyo. Saan mo nga orayan nga dadaka sa mapasama kiti kabsat mo, Martin? Masapol nga ada aramidam. Dahil ti parikot ko. Kat gapoy ti panagapadakin ni Conrado. At addaman na nakagawaran ni Wanda. Saklaki di ti papasulan na. Napaggat at tao ni Conrado. Anya ti kahit mga asawa nandi.
Kanaguri ka man. Mas dawak ka talaga. Kasla nakad-ado tiyan mo. Kumlog ka, Martin! Nasugat ni Martin. Kat saan nagpating-kati pa ng paltog na kami. Kaya kami apapatayan. Adi, awalan kayo, di ba yan? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Si kamanan. Anya ti kaadam, Andy. Awampay ni Martin. Nana Simeona, Oh, dahil tati imbayak. Saan kayo pumamagmaklaat? Napaltugan ni Martin. sana po na ita. Saan? Madamang nagsasarita kami. Iti kilat at ng paltog. Diyos ko. Anya na ituya na napasamag iti anak ko. Sumunod kayo kanya kay hospital, Nana Simeona. Masapul nga mapantayo ijay. Anak ko, anya ka didag ituya na mapaspasamag ken ka. Ijay pala nga bagbagaan ka. Kan oray ni Wanda. Asumardeng kan nga droga. Kan sumuko kalangan ka dagiti pan nakabagiti linteg. Nana Simeona, pukawan niyo kung may tipanunod yung amay sa adorgista ni Martin. May sala nga pamadakas na itaking kuana. Andi, sakti makisarita ka ni Mama. Oh, Saan na nakaruti sugat ko? Saan da kapag danagan, Mama? ne, apay katasaanan. Katno kayat na kapayan, napatayan. Saan ko ang maawatan? Awan tiyan mo kabasol ko. Manong Martin, kumusta kan? Saan ka madanagan kanya, Wanda? Agyaman na. Tasaan matlaan na karuti. Kasasaad mo. Kastao na asangit ko ita imawag ni Mama. Ngadakan ng paltugken ka. Asino dagiti ng panggap amang patayken ka. Hindi ka, Ma. Awan na mo kakabasol ko. Apay nga da ng paltugken ka. Andi. Wenno si Kati kahit dapat ayan. Kat nairamraman lang tikabsat ko. Kwa, Wanda. Mariribo ka naglaunan ka dagito ang mapaspasama. Agdan tumatla paglawlawagan dagiti pasama. Rumimbaw tumatla ti kinaimbag. Anya ti kahit mo asawan. Anya talaga, ti trabaho, Andi. Saan ko anasangpatan ni Wanda? Agsangsangit anang ipakada iti katulong amapan kano iti ospital. Tanapaltugan ni Martin. Batay dalakid din kanyandi. Huwagak kumangam ni Wanda matin ti umawawag kanya. Ipakam mo na lakid di kanya kanatayan dagi diyay ngaggalyam. Hello? Lading itag, no itag lang. Umawag yan ka, Conrado. Gapo iti pa nagdardaras ko. Ti katulong lang, tinagpakadaang. Awan anyaman na. Maawatan ka. Madamdamang nga agawid ah. Adag pa lang dito ospital. Naimpaglangan, tasan ang nakaro ti sugat ni Martin. Kat na diyay nga andi. Awan ti sugat niyan di. Anya. Nga makasangsangit akpay lang. Asino dagit tinang panggap amang papatay iti kapsat ko. Sige, agsarita tanto na yung baginton makasangkot ka dito balay. O sige nga, Rodan. Bye. Wah, saan ko ang magustuhan da ito eh. Si Bibiyag paila da yung andi. Kasano lang, hindi kinasiglap na. Salbag kayo! Agpapada kayo ngayon hotel. Ninamnamakit din ang mapatay yun tagi diyang agayem. Sige, sana bale. Gusto nyo anapurwan ni Martin. Nulakit din napatay yung kumaday yung andi. Hoy, nagsaysayang kayo langit. Ano abala? Saan kayo pa ilang agparparang kanyak?
No diyo kaya't ada kayo ti patayak. Sige, bye! Ladingit at Martin, saan na ka makapagbayag agbantay king ka? Tainawagan dak di opisina, tadanas ka nga aramidak. Nagsubliak to. Mawatan ka. Barang sa anak madlang nagbayag dito ospital. Panawan kayo pa, Nana Simeona. Tumulong nga ka na yung bag, tapno mamuan tayo no asino tinangbilin kadagi jay anang palpaltog kada kami, kini Martin. Papanak pa Nana. Mama, awan ka diti makasarita tayo sa bali among bantay kanya. Kasi kayo ang mapuyatan. Inawaga kong ti katulog. Isunto pa lang timang bantay ken ka. Maburburtya na kini Andy. Anya talaga tipod no at trabaho na. Saan nga ta nga iso? Ti kayat da apatayan. Ya ka mo, mama. Ngam ti maipasigurado ka na kayo. Sana dakas sa tao ni Andy. Tilangkit kidawag ka na kayo. Saan nyo kumang ipapilit kan wanda asumo ko akadagati pan nakabagi tilintag. Ta sa anak mo't adrag poser wenno drug user. At dapay asa anak adrag adik. Tapno ibaga ka na kayo. Oh, pakawanan lang ko ma. Ningamin Conrado, tinangisalsal iti utat ni Wanda amay sa katrak adik. Anya ti kayat mo asawa ni iti dayta? Saan kuma makadanon day taki ni Wanda? Diyak kayat nga dasan mi apag kinaawatan nga kapsa. Dahil tinamuha kiti may sangam amok, Wanda. Nalimod kami ti kabsat mo na pigsang aglaklako iti droga. Gaputa saan da mapasardeng. Kaya't dang haypak ni. Nakakaskas daw mat dayta nga ibagbagan Conrado. Saan ka kadiya mamati kanya? Mamati ang. Mabutangak. Tiyak kahit nga dadakas ang mapasamak iti kabsat ko. Nagasat. Saan da na puruan? Saan da lakit di nga ingganday ka? Ay, Diyos ko. Iliklikyo ko man ni Manong Martin iti pagkad. Natangkan ngamin ti oro ti kabsat mo. Di pa ilang sumuko. Ni Andy ngamin ti mang patpatangkan iti nakam na. Conrado? Wangay, nadanon mo ka din ni Andy di hospital. Uwan. Iso ti nang istorya kada kami kini mama. No, anya talaga tinapasamak. Tagasat ti loko. Nagaduan nakita dagiti pulis sa kapsul. Saan anapuntaan dagyan nakaraan itikan ka. Ha? Ora inlimod mo kanya ka nagarim niya andakan ka, Wanda, lambak. Iso nga idinaamwa ka nagkita kayo. Lagi mo na. Ne, Conrado. Saan mapagselosan ni Andy? Awan ti relasyon mi. Apay nga tayo nakasasok iti banyo. Anya day jay nalang abko. Iso anjak. Tuloy ti nagdigos. Madamdaman ton. Anya nga minayati naramid ni Conrado iti unag ti banyo. Ta nakabaybayag. Itay rimuar. Nakalablab pa si dagiti matana. Orat lang nagsigto ka. Napay agtibtibayok pay lang. Ta nailukat na lang aro din tiri daw. Tinaliyaw na pailaan mo. Yan, di rin umawawag ka niya. Anya nga tatiba ka na? Hello, Andy. Agyaman ako sinong batang di awag ko, Wanda. Ne, apa niya nawagan na? Anya tiba gam? Si kalang ti makatulong kada kami kanyante. Anya ti kat masawan? Dungag ka. Si kalang ti amo ka makatulong kanya. Kaya't ko amamuan din ka. Noan niya dagiti madmadlaw mo, kini Conrado. Ne, taapay. Hello? Baba na mo ti telepono. Ang mga no, kalat nga agsubling Conrado. Hindi
kalman ka pa ilagay man nakaruwari ti Hospital Martin. Itala nga nasangok anang pasyal king ka. Ewan kayam. Inawagak ni Wanda, sakbay ngay mayak titoy. Anya. Limbag ti ka. Ita lang ang malakip ko sa lutsuring ka. Apay nga tapaltog mo ide. Nakipinaltog ka. Kadagiti ng paltog iditiking ka. Saan kumapay lang atay tati pagsalitaan ta, Martin? Napatid. Takat ko maamuhan. Noon niya talaga ti trabaho man di. Panag ko na. Adilim-limod mo kanya. Lading itak. Tsak pa ilang may bagak ng kaita. Di rantak king ka. Pagsalitaan ta, Martin. Tulungan na ka makisarita kini Wanda. Noan niya dagiti madmadlaw na kini Konrado. Nagistayan ako. Naimbag na nakapagpreno ako. Ni Konrado ti dimsagi ti kotse na. Nagdadakkel ti bagi-dagi ti lalaki anang bayabay king kuhan. Paltog laki di tinumukdukol iti sikat ka. Andi! Anya talaga ti panggapukin ni Wanda. Api asaan mo asar din ti asawak. Mas, Talaga ka di apagsilsilosan na. taon. Iso binilin mo dagiti taom apatayin ta kami kini Martin. Naturad ka nga agsaw. Ammo kakayat na kami patayin kini Martin. Baka. Kaburam ti kabsat ti asawam. Tanapingat aka kompetensyam iti negosyo. Iso mo inusar mo't impluensyam. Tapno mamula am ti droga ti butega iti pasdag ti negosyo na. Naturad ka amang pampabasol kanya. Sa anak ang mabuton ka na kayo. Kaputa na kasagkanak iti anyaman na mapasamak, Konrado. Ito pa lang makasarsarita ni Conrado iti cellphone. Nang ko makatungtot unay. Well, Kasi di kalman na isasangpot na. Well, nakatadtadam lagi di mata na. Anong pusilap kanya. dak kaya ti na mapaay kayo. Mas ka nga agbaligi kayo amang patay ka na Martin kan Andi. Kaya't nga ipapatay ni Conrado damanong Martin ka nanti. Well, kasi Hingam apay. masakol ang mapukaw iti imatang ko dagi jadwa. Dalawan, lumapaay kayo, sakon ti mang patay ka na kayo. Nakita na ko ni Conrado. Dardaras agtong ditian ko. Nangag mo tinagsaritaan mi, ha? Ha? Nangag mo? Conrado! Apay ang tinungpanat! Well, pudno tinangag mo. Kaya't ko amatay da Martin kan Andi. Apay ka di pagselselosan yan di. Awan ti relasyon mi. Kan anya ti pasol ni Manong Martin kan ka. Saanan anas ka na sumbatak dagita sa lunsod mo, Wanda. Kat palbaglaagan ka. No ipulong mo iti kabsat mo. Patayan kayo kan mamang mo. Sana! Sana! Saan mo nga itutukan niya ti paltog mo? Saan? Ang mga numakalbit mo! Oh, apeng agkakalibuso kayo, ha? Boss, nasara ka lang iti polis na iti safe house niya. Sa kanya pa lang kararabitin nyo. Sabatin nyo dagiti pulis. Awan sumuko ka na tayo. Agtignay kayon. Mag, napaay damanan anang patay ka na Andi kan Martin. Sa kalpasan na, da kami tininaot dagiti pan nakabalitilintan. Ni Andi lakit di tinakita na alalaki nga umar-arubayan. Pudno tinaiba na timay sa nga amigok. Empleyado na gayam ni Andi kat maatap amay sa a deep penetrating agent. Mangbinti kang bubong. Sa anak asumuko si bibiyag. Aglipas akon. Makaamon dagiti taok. Makipag-rate na ak iti ipupusin ni Konrado, Wanda. Nakita dagiti pulis ti bangkay na iti likudan ti safe house. Yaman nak, Andi. Diyak in pagarop, apod na dagiti imbagam iti kanyag. Anak ko, nagistayan kan. Pakawanan da ko Manong Martin. Ni Conrado gan ti drug pusher. Mawatang ka. Ita, nalawagan di amin.
May salaang ni Conrado, abos si Dakala Sindikato. San la droga tilaklako ta. Gun running, human trafficking, kinda dumapay. Agyaman naglaunay kan ka, Andy. Kas iti masansan, ng bagbagak, mama, Wanda. Rumingbaw tumatlang ti kinapot na. Basol ko. Siyak matlatin ng isarsarak iti bagay. No, apay ani Conrado, tinakiasawa. Panubuklaan dagitoy, anapasamak, Wanda. Talo atawan ng tinapalabas, manipod pimusay ni Conrado. Kuna ni Manong Martin anabayagan nga awan damag na ken ka. At jak ni namnama da ito'y apanagparang mo. Naan anay matratan, anay liwliwag mo dagiti nakasang adimtang ti panagbiag mo, Wanda. Makasangit ang manan. Ibilang ko abatibat dagiti pasamak. Tani Manong Martin ang kasingsingplat. Gapoy iti panang sabidong ni Conrado iti puso kan panunot ko. Namati ang adakas ni Manong. Kapsat la ti kapsat, Wanda. Napalpalat pa ilang ti dara. Ado dagiti bidot anaramida kiti biag ko, Andy. Di ka mawanan ni tinamnama. Iti da ito'y agundaway. Kaya't kumanan nga iroknoy ti panagayat ko king ka. Siya kung ti saan ang maikarikan ka. Ayat at ti sibubo ka lagi na taom, Wanda. Karbangan ta ti agragsak. Tani ayat ti manggubway iti ragsak. Ti ayat ket masapol arumimbaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.